Mr Speaker, Vis Prezidan, Sef Ziz, Prezidan Lakour Dapel, Minis Dezinyen, Minis, Onorab Lider Biznes Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Onorab Sef Lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Manm Onorab, Ekselans, envite distenge, ser, frer ek ser Seselwa. Diskour Leta Lanasyon i en gran portre nou nasyon, kot nou fer en bilan nou lakonplisman, kote nou ete ozordi, e nou regard lavenir. Se en lokazyon kot nou analiz bann defi ki devan nou e konsider bann solisyon. Mon adres zot ozordi avek lafyerte, lespwar e loptimism. Sesel i lo bon semen. Swa nou tenm nasyonal sa lannen i pa en koensidans. Lannen enternasyonal bann pti leta zil, Sesel i en nasyon zil determinen, i rezonnen dan en fason inik avek nou, e nou'n determinen pour donn li tou son sinifikasyon, tou son lanpler. Nou'n determinen pour mars an avan, ranpli avek konfyans pour nouvo Sesel. Ozordi, se lokazyon pour mwan, ankor enn fwa, reafirm mon latasman for pour nou nouvo Sesel, pour en nasyon ini e fyer. En Sesel ki touzour gard son latet anler. En nouvo Sesel ris an diversite e ki pe gard sa lespri larmoni ek linite, malgre serten tandans negativ. En nouvo Sesel ki egziz bokou e ki ganny respekte dan lemonn antye. Sa nouvo Sesel ki anvi ki sa lemonn ki nou viv ladan i enn kot limanite i kapab epanouir san laenn, san lager, me an fraternite. Ozordi, Sesel i en pei angaze lo semen progre. I en pei ki pran an kont bann devlopman dan plizyer domenn, ikonpri nouvo teknolozi, ki souvandfwa anmenn sanzman enportan pour bann endividi, osi byen pour lasosyete an zeneral. Nou en pei ki annan en lekonomi an krwasans, en kiltir kreol byen anrasinen, e en polisi ki met lentere nou dimoun par lao e avan tou. En polisi ki'n ganny met an plas pour promouvwar kontinyelman lape, linite, stabilite ek larmoni dan lasosyete. Malgre bann lefe negativ sa kriz mondyal ki'n tous tou pei e ki pe ankor kontinyen, nou'n persevere pour nou reform nou lekonomi e pour nou fer sir ki nou pa kit okenn sekter nou pei deryer. Nou pa'n per pour nou relev defi pour realiz nou bann lobzektif dan en konteks enternasyonal defavorab e ki'n rann li difisil pour nou akoz vilnerabilite nou lekonomi. Ser konpatriyot, progre nouvo Sesel i repoz lo en lekonomi solid. An 2013, nou'n anrezistre en to krwasans ekonomik 3.5%. Zanmen dan nou listwar nou rezerv an deviz etranzer in osi o e for. Ozordi, Labank Santral i detenir lekivalan 435 milyon dolar Ameriken an deviz. Sa i reprezant plis ki 4 mwan lenportasyon. Sa se en rezilta en polisi ekonomik, moneter e fiskal pridan e vizilan ki nou ti konsolide an 2013 e ki nou pou pourswiv sa lannen. Nou progranm avek Fon Monneter Enternasyonal, ki fek terminen tar lannen pase, in anmenn nou bokou sikse e in permet nou ozordi annan en lekonomi solid e soutenab. Gouvernman i krwar ki en nouvo modalite korperasyon ek Fon Monneter Enternasyonal pou permet nou konsolid nou bann gen ekonomik e ranforsi konfyans nou bann partener devlopman. I ekspekte ganny laprobasyon Konsey Ladministrasyon Fon Monneter Enternasyonal dan premye parti sa lannen. Lannen 2013 in anmenn bon rezilta dan plizyer lezot domenn. To lenflasyon in redwir pou ariv 3.4 poursan an Desanm lannen pase. Nou lendistri tourizm in anrezistre bokou progre. Sesel ti akey plis ki 230 000 viziter an 2013, en logmantasyon 11 poursan par rapor a lannen 2012. Anmenmtan, nou'n kontinyen atir lenvestisman etranze e lokal dan sekter tourizm. Nonm guest house ek lotel ti ogmante sorti 417 pou vin 438, e kapasite lasanm ti ogmante sorti 4200 pou vin 4500. Plis ki 60 poursan sa bann letablisman i propriyete oubyen ganny zere antyerman par Seselwa. De gran lotel i aktyelman an konstriksyon Beau Vallon e Bel Ombre. Zot pou ogmant en kapasite lakey par plis ki 300 lasanm e kree apepre 600 nouvo lanplwa. Nonm restoran osi in ogmante, 80 poursan sa bann letablisman i dan lanmen Seselwa. Nonm car hire, boat charter, sant plonze ti osi ogmante. Nou laliny aeryen nasyonal non selman in fer en profi lannen pase, me Air Seychelles in osi depas plizyer laliny aeryen pour li vin premye laliny kat zetwal dan larezyon e osi e osi parmi meyer laliny dan lemonn. Lobzektif mon gouvernman se ki Seselwa i tir touzour maksimonm benefis avek sa lendistri dan tou son dimansyon. Msye Speaker, mon ti dir ki nou pou ogmant saler travayer. Pour gran mazorite travayer Seselwa, zot in fini deza benefisye avek en logmantasyon. Pour leres, nou pou fer li an faz apartir konmansman sa lannen. Mon ti osi dir ki mon gouvernman pou ogmant pansyon nou bann dimoun aze. Mon'n fer li. Mon ti dir ki mon pou kree plis lanplwa. Nou'n fer li. Nou'n kree plis ki 3200 nouvo lanplwa dan divers sekter. Travay i annan pour tou Seselwa. Napa leskiz pour okenn dimoun ki kapab travay refiz travay. E nou bezwen travay. Nou bezwen travay dir. Nou pe met an plas ankor plis lenfrastriktir pour amelyor lanvironnman fer biznes. An rezilta, nou'n anrezistre plis ki 1200 lantrepriz. Mon krwar fermeman dan lespri antreprenarya ki nou bezwen kontinyelman ankouraze e devlope dan sa konteks. Konstriksyon latelye dan sant mikro-antrepriz dan zone endistriyel Providence pe byen avanse. An Zen sa lannen, 59 pti antreprener ti ava kapab pran posesyon zot latelye. Paralelman, nou pe finaliz prosedir pour alokasyon 12 kare later Providence e 23 kare later Ile Perseverance pour bann pti lendistri leze. Touzour dan kad amelyorasyon lanvironnman fer biznes, loan ki Small Business Financing Agency pe aprezan ofer, i ganny ogmante pour ariv 300 000 roupi. Anmenmtan, i pe ofer loan pour formasyon bann pti lantreprener. Ankor enn fwa, mon oule ensiste lo en fe. Gouvernman i en fasilitater. Otan ki posib, nou met a dispozisyon nou bann antreprener fasilite loan ek lenfrastriktir. E zot, zot bezwen fer prev bon zesyon, kreativite ek inovasyon. Nou pa kapab efas zot loan ler zot trouv zot an difikilte. Zot bezwen zer byen zot biznes e pran zot responsabilite. Mon oule osi ensiste lo lenportans absoli partenarya ant Gouvernman ek sekter prive. Gouvernman pa dan biznes pour fer biznes li. Se sekter prive ki moter lekonomi nou pei. Nou tou nou bezwen zwe nou rol e pran nou responsabilite. I kler ki linisyativ mon Gouvernman pour amelyor akse ek finansman pour bann pti lantrepriz e lantrepriz mwayen in aport fri. Zis pandan 6 mwan depi ki linisyativ sibvansyon pour sa sekter ti lanse, en total 50 milyon roupi in ganny aprouve par bann labank komersyal. Anba sa progranm, ozordi, bann pti biznes ki pe pran loan i kapab resevwar en moratwar. Setadir, zot pa bezwen konmans repey sa loan pour premye 6 mwan. Nou le al pli lwen ki sa. E nou an diskisyon avek nou de labank Gouvernman, sa se Nouvobanq ek Seychelles Commercial Bank, pour etidye modalite ekstansyon sa moratwar. Dan domenn lagrikiltir, nou bezwen ogmant a tou pri nou kapasite sekirite alimanter. An 2013, Gouvernman ti aprouv en plan sekirite alimanter e manze nourisan. Enplimantasyon sa plan pou enkli en kanpanny promosyon kiltivasyon sa bann prodwi e ledikasyon piblik lo benefis pour nou lasante. Korperasyon e kolaborasyon teknik avek bann partener etranze, tel ki IFAD, Labank Afriken pour Devlopman e Lazans Enternasyonal pour Lenerzi Atomik, pe kontinyen e pe pran en lelan ankourazan. An plis, Gouvernman in enzekte ankor 3 milyon roupi dan Fon Devlopman Lagrikiltir ki DBS i zere. Later ki Gouvernman i met a dispozisyon bann fermye i en resours rar. I bezwen ganny byen zere, byen itilize, i bezwen prodiktif. Sinon, Gouvernman pa pou annan lot swa ki repran sa later e redistribye li avek dimoun ki pli serye e ki anvi travay. Dan sekter lapes endistriyel, nou pe vwar lakonplisman ek lenvestisman konsiderab. Lo Ile du Port, en por ek en ke endistriyel in fini ganny konplete. I pou permet bann bato ton akoste e natirelman dekonzestyonn Por Victoria. Konstriksyon fasilite refrizerasyon, en biznes asanbleman e reparasyon lasenn, parmi lezot aktivite. Lapes semi-endistriyel pou pran osi en nouvo lelan sa lannen avek en logmantasyon signifikativ lakantite bato ki angaze dan sa sekter. Nou pe ekspekte 12 nouvo bato sa lannen. Nou pe osi ekspekte louvertir en lizin prodwi pwason Providence disi Me, kot nou pou vwar antreprener Seselwa antre seryezman dan sa aktivite. Mon swet tou sa bann nouvo biznes tou sikse ki zot merite. E nou bann peser osi, nou bann peser artizanal, pe form zot dan lorganizasyon ki mye kapab reprezant zot lentere. Bel Ombre ek Praslin i an avans dan sa linisyativ. Nou pou kontinyen met an plas lenfrastriktir a zot dispozisyon. Par egzanp, tre byento nou pou vwar louvertir nouvo bazar Roche Caiman e pli tar renovasyon bazar Victoria. Dan kad formasyon maritim, en nouvo bato avek tou lekipman neseser ki'n fini konstri Sri Lanka pe arive dan detrwa semenn e pou donn bann zenn lekol maritim leksperyans pratik lo lanmer. Sanzman klima i la e i pa pe kit nou. Nou bezwen reste vizilan e pran bann mezir mitigasyon. Lannen pase, mon ti anons kreasyon en lasirans spesyal pour bann fermye ek peser artizanal ki swete redwir risk konsekans sa fenomenn. Sa i en realite ozordi. Progranm kont dezas agrikol ek lasirans pour lapes i operasyonnel depi le 1 Fevriye. Mon ti ankouraz tou fermye ek peser pour pran zot lasirans dan zot prop lentere. Msye Speaker, frer ek ser Seselwa, lozman pou toultan reste en priyorite pour mon Gouvernman, pour Gouvernman Lepep. Dan mon diskour Lazournen Nasyonal, mon ti anons en nouvo linisyativ kot Gouvernman ava sibvansyonn bann fanmir Seselwa avek nivo reveni pli feb ki pe rod aste ou konstri zot lakaz. Mon annan plezir pour note ki deza sa progranm in vin operasyonnel. Ankor enn fwa, ler nou promet, nou delivre, menm si nou kontrent bidzeter. Lannen pase, plis ki 200 unit lozman, prensipalman lo Ile Perseverance, ti ganny livre. E plis ki 80 aplikan ti ganny asiste avek en kare later. Sa lannen, nou pe anvizaz konplet en pe plis ki 360 proze lozman, prensipalman lo Mahé e osi serten lo Praslin ek La Digue. Konstriksyon lakaz i vin avek en kou, en kou de plizanpli eleve. La ankor, se en responsabilite partaze ant Gouvernman ek lepep. Gouvernman i kapab konstri kantite lakaz ki i kapab, me demann pou touzour la e i pou kontinyelman ogmante. Aplikan pour lakaz i bezwen zot osi pran zot responsabilite. Zot bezwen etabli klerman zot priyorite ek zot responsabilite. Serten pa kapab zis anmize, diverti kontan, fer zanfan san mazin konsekans e ekspekte, sinon egzize ki Gouvernman i donn zot en lakaz deswit. Ser frer ek ser Seselwa, annan ou prop lakaz, se en drwa ki ou merite atraver travay, atraver leparny, atraver kontribisyon ver ou prop lozman. Mon repete, travay pour ou ganny ou prop lakaz. Dan lespri travay dir ek responsabilite, nou'n etabli bann kriter rigoure pour en aplikan ganny en lakaz. Sa i enkli prensipalman kontribisyon finansyel ki sa dimoun pe fer anver son lakaz, son sitiasyon sosyal, letan ki lo lalis espere, eksetera. Prosedir tre strik in ganny etabli e tou lazans ek lotorite konsernen pou bezwen swiv e respekte sa bann prosedir. Me pour bann ki vreman dan difikilte, nou pou fer zot kontribisyon an antye, en mekanism pou ganny etabli par HFC pour asiste zot. Ser konpatriyot, nou tou nou konnen ki nou pei pa kapab epanouir san lord, lape ek sekirite. Se pour sa ki nou bezwen entansifye nou lalit kont kriminalite. Lalit i dir, larout i long, me nou pe rankontre en serten sikse. Dapre statistik lo kriminalite, kriminalite in redwir an zeneral par 18 poursan. Sepandan, sa ki trakas nou, se bann ka latak ek vol komet lo touris. Eski sa bann dimoun ki pe fer sa, zot realize ki ler zot atak en touris, zot pe atak limaz nou pei? Eski zot realize ki zot pe atak zot prop bouse manze? Eski zot realiz konsekans pour Sesel? E bann ki kontinyen fer sa, zot pou bezwen ganny zot pinisyon sever. Menm prensip i aplik pour bann trafiker drog. I annan aktyelman 70 trafiker drog ki pe piz zot santans Marie-Louise lo en total 92 kriminel andirsi laba. Resaman, nou'n remarke ki trafiker drog pe itiliz en defayans dan Lalwa pour esap santans maksimonm ki sa pouritir ki zot ganny arete avek i annan mwens ki 2 granm drog Schedule 1. Avek nouvo Lalwa ki nou pou met devan Lasanble Nasyonal byento, pe enport ki kantite drog pir dan zot lapoud sal, zot pou al direkteman Marie-Louise. Nouvo Lalwa i osi fer provizyon pour lapolis oubyen NDEA, an konsiltasyon avek Prokirer Zeneral, apreann en dimoun ki en adikt, anmenn li kot en sikyat e lo konstatasyon profesyonnel sikyat, anmenn sa dimoun fer reabilitasyon pour son prop byen e pour byen lasosyete. Nou devret ankouraz e siport servis lord, lape ek sekirite. Zot pe fer en bon travay, sirtou dan lalit kont trafik drog. Ankor enn fwa mon dir, sa ki koronp nou zenn, sa ki pouri lavi nou zanfan, zot pou ganny trete san pitye. Touzour dan kad lord, lape ek sekirite, mon oule koz lo laliberte rasanbleman ek lord piblik. Laliberte lekspresyon ek rasanbleman i garanti par nou Konstitisyon. Me, parey tou sosyete demokratik, nou osi annan en devwar pour nou protez lord ek sekirite piblik. Lalwa lo Lord Piblik, Public Order Act, ki fek pase, i asir kad legal pour sa. Sa Lalwa, ki reprezant en gran lamelyorasyon lo Lalwa presedan, i la pour asire, ant ot, ki lavi ek sekirite sitwayen pa ganny met an danze pandan rasanbleman piblik. I anpes formasyon okenn lorganizasyon paramiliter. I anpese ki nou bann zofisye lord, lape ek sekirite i ganny ekspoze initilman a serten risk pandan zot loperasyon e i rann li ilegal pour fer okenn diskour ki promouvwar laenn pandan bann rasanbleman piblik. Sa Lalwa napa okenn lentansyon pour siprim rasanbleman piblik oubyen demonstrasyon. Laprev se ki in annan plizyer rasanbleman piblik, ikonpri miting politik, depi ler sa Lalwa in pase san okenn problenm. Msye Speaker, dan domenn lasante, nou'n entrodwir reform esansyel ki nou espere i ava revitaliz sa sekter e permet li ofer en meyer servis. Anfen, lo lasenn enternasyonal, nou'n kontinyen ranforsi nou limaz. Nou'n ranpli pratikman tou le wit obzektif devlopman milener. Avek en lendis devlopman imen tre o, Sesel in ganny plase 46yenm lo 186 pei e dan domenn telekominikasyon e akse a teknolozi lenformasyon, Sesel i premye lo kontinan Afriken. Nou pe kontinyen fer progre lo lesel bonn gouvernans ek latransparans. Me parfwa, nou vwar bann fo rapor lo nou pei. Bann rapor ki'n ganny fer par serten birokrat ki dan en biro a plizyer mil kilomet ek nou, san ki zot annan okenn levidans konkret lo sa ki zot pe ekri, san ki zot konn larealite Sesel. E nou, nou pa donn leson personn. Me nou osi, nou napa okenn leson pour resevwar avek personn. Me nou, nou pa per kritik. Ler nou estimen ki tel rapor i fo oubyen pa donn lenformasyon obzektif lo nou pei, nou envit son bann oter pour vin isi, evalye sa ki pe pase, koz ek nenport ki dimoun ki zot anvi. E dan sa konteks, nou pe etidye seryezman en prozedlwa ki pran an kont rekomandasyon ki raporter Nasyon Ini lo trafik imen in fer swivan son vizit isi. Se sa lademokrasi an aksyon. Se sa latransparans. Limaz Sesel in benefisye par nou diplomasi proaktif lo lasenn enternasyonal. Nou pledwaye pour lakoz bann pti leta zil, pour defans ek proteksyon lanvironnman, e pli resaman pour lekonomi ble, i pilye diplomasi Seselwa. Nou langazman ek nou prensip in fer nou ganny respe enternasyonal. Nou pledwaye pour bann pti leta zil i ankre dan en realite enkontournab. Se nou ki pli vilnerab. Se nou ki an premye i ganny afekte par sanzman klima. Resaman, bann move tan ki'n frap nou in ankor enn fwa souliny nou vilnerabilite. Me erezman, dega pa ti osi grav ki lannen pase, akoz nou ti'n deza pran serten mezir mitigasyon e nou ti'n pli prepare. Nou pa kapab lit kont lanatir, me nou devret touzour reste vizilan. Nou devret mye prepar nou pour fer fas a tou bann katastrof natirel. E sa i enplik en responsabilite partaze. En responsabilite partaze ant gouvernman ek sitwayen. Dan en monn enserten, nou lavenir i depann de plizanpli lo diversifikasyon nou lekonomi. E lekonomi ble i prezant nou avek meyer sans pour sa. Nou determinasyon pour diriz devlopman Sesel ver en lekonomi ble pe aport fri. Nou'n reisi met sa konsep devlopman lo azanda lemonn e ozordi bann zil dan Losean Endyen, Pasifik e Karaib pe siport tou zefor ki nou pe fer. E resaman, dan konferans lekonomi ble ki nou ti konzwentman organize avek Abu Dhabi, ti osi annan bann gran pei ki ti siport sa lapros lekonomi ble. Nou demars pour annan en progranm devlopman soutenab ki baze lo lekonomi ble pou kontinyen sa lannen avek en stratezi nasyonal ki pe ganny devlope avek lasistans Commonwealth. Pli tar sa lannen, nou pou partisip dan en some enternasyonal bann pti leta zil. E la mon ekspekte annan bann desizyon for lo sa size. Mon ti a kontan ankouraz tou Seselwa, enkli sa Lasanble, pour annan en refleksyon serye lo size lekonomi ble e fer zot kontribisyon. Msye Speaker, pli boner mon'n mansyonn demokrasi an aksyon e latransparans. Enn bann preokipasyon mazer mon gouvernman se ranforsman lenstitisyon demokratik e promosyon leta de drwa dan nou pei. Kot i annan febles ek defayans, nou pare e nou pa ezite pour rektifye. Se dan sa konteks ki sa lannen nou pou fer serten amannman nou Konstitisyon. Zot pou pran an konsiderasyon serten rekomandasyon ki Constitutional Review Committee ti fer apre zot travay. Dan sa menm konteks, nou pou amann tre byento Lalwa Elektoral pour ki i mye reflekte realite pei, permet ki eleksyon i deroul dan meyer kondisyon posib e donn tou zouti neseser Komisyon Elektoral dan en kad legal ranforsi pour li egzekit son latas dan bann kondisyon optimal. Li osi, i pou pran an kont serten rekomandasyon Komisyon Elektoral ki ti vwar partisipasyon bann diferan parti politik. I osi annan lezot Lalwa ki fodre nou amande. Serten zot arkaik e retard nou progre. Serten lezot i koz fristrasyon. Lalwa Town and Country Planning i enn. Nou bezwen amann li irzaman, ofir-a-mezir. Nou bezwen amann li irzaman, ofir-a-mezir ki nou amann lezot Lalwa progresivman. Frer ek ser Seselwa, mon'n touzour dir ki nou sikse pa'n vin zis koumsa oubyen par baton mazik. Zot rezilta en prosesis kalkile e reflesi. Zot rezilta en volonte politik ferm e ardyese, en politik lenvestisman dan nou pep, dan nou pei. En politik delibere ki pran an kont nou bezwen aktyel e bezwen bann zenerasyon fitir. Se sa en gouvernman responsab, en gouvernman ki determinen. La kot nou'n arive a sa staz devlopman aktyel, nou pa ankor antyerman sape. Nou bezwen reste pridan e vizilan. I sifi pour nou regard sa ki pe arive dan serten pei endistriyalize pour nou konpran larealite. Somaz, povrete, mank lozman, enflasyon, e se marse ek lenstitisyon finansyer ki dikte sa. Vyolans, lager. E nou, nou tro pti pour lager kont sa bann kouran. Dan en monn an plenn mitasyon, nou bezwen non selman konsolid nou aki, me amelyor zot. Nou kapab fer li pourvi ki nou reste en nasyon ini e armonye, kot napa ranker dan nou pei, ki nou annan lentere nou pei a ker, ki nou tou nou travay ansanm ver en lobzektif byen defini. Si nou aksepte sanzman pozitiv, si nou pare pour transform serten mers ek mantalite negatif, me sirtou si nou determinen e pran sakenn nou responsabilite. Si nou tou nou determinen pour travay pour nouvo Sesel. Nou lakonplisman i en sours motivasyon ek lenspirasyon pour nou e pour bokou lezot pei. Me eski sa i vedir ki tou pe al byen dan nou pei? Non. Non. I annan ankor en kantite defayans. I annan menm en lavwa ki pe dir ki i annan en defisit valer moral e spirityel dan nou sosyete. I annan ankor problenm ki nou bezwen regle pour nou anmenn nouvo Sesel ankor pli lwen. Pli lwen lo semen prosperite, plis boner pour nou pep. Annou inifye nou zefor. Annou reste determinen. Annou pran nou responsabilite. E mon ensiste lo sa prensip responsabilite. Lemoman in arive pour nou fer en vre legzamenn kritik. Annou konsider bann ka lansentman adolesan. E annou poz nou lekor sa kestyon. Eski i akseptab pour en zanfan met o monn en zanfan? Oli responsabilite paran sa zanfan? Oli lefe lansennyman ki nou'n donnen? Eski nou kapab ferm lizye lo la? Bann zenn dan sa sitiasyon pa kapab swa negliz sa zanfan oubyen egzize ki gouvernman i pran zot responsabilite dan zot plas. Non, sa i pa akseptab. Se paran ki annan responsabilite pour elve e fer grandi zot zanfan, e non pa gouvernman. An 2013, nou'n kree plis ki 3200 nouvo lanplwa. Dapre dernyen statistik, 602 dimoun, i konpri 344 zenn, pe rod lanplwa. Akoz? Travay i annan pour tou sa ki anvi travay. Apre, serten i oule koz mirak ler travayer etranze ganny rekrite pour fer travay ki nou Seselwa nou kapab fer. Nou lekonomi i bezwen grandi. E pour li grandi, nou bezwen travayer. Pour li devlope, nou bezwen travayer. E travayer Seselwa, idealman. Mon'n toultan dir, e mon repete, travay dan sa pei i annan pour tou dimoun ki anvi travay. Annou aret depann lo gouvernman pour welfare. E zisteman, lo sa kestyon welfare, nou pe rann li ankor pli difisil pour annan labi, tout an asiran ki Seselwa ki vreman dan bezwen zanmen pou ganny refize lasistans welfare. Travay se en responsabilite, en drwa e en devwar. I fer ou ganny respe dan sosyete, i anrisi ou fanmir, i anrisi lasosyete. I pa akseptab ki en dimoun ki kapab travay i depann lo welfare. Sa nou bezwen adres li. Annou pourswiv sa refleksyon pli lwen. Mon pran de size an partikilye, lasante ek ledikasyon. Depi sa lannen, depi sa dernyen lannen, i annan 37 an ki nou abitye ganny swen lasante pour nanryen. Pour lannen 2014, Gouvernman in met en alokasyon bidzeter 707 milyon roupi pour lasante. Sa i reprezant 12.9% nou bidze nasyonal. Zot ava rekonnet ki sa se en sonm konsiderab e proporsyonnelman par tet dabitan enn parmi pli elve dan lemonn. Nou'n rekrit plis personnel medikal, nou'n met nouvo lenfrastriktir an plas, nou'n met reform dan sistenm. I vre, i ankor annan serten problenm dan Minister Lasante. Me annou pa get zis sa Minister. Annou get nou menm, nou stil lavi, nou konportman, lafason ki nou pran swen avek nou lekor. E anfen, bann ki persiste pour detri zot lasante, espesyalman atraver labi sibstans danzere, zot pou bezwen asim konsekans zot aksyon. Me anmenmtan, nou bezwen kontinyen sansibiliz nou zanfan, nou zenn davantaz kont danze ki menas lasante, an konmansan dan lekol primer. Dan ledikasyon osi, nou'n fer en kantite reform e nou'n akonpli bokou, sirtou avek en to alfabetizasyon tre elve ki ganny rekonnet mondyalman. Me parfwa, rezilta i kapab en pe desevan, menm tre desevan. Nou envesti bokou pour prepar nou zenn pour ledikasyon siperyer e lemonn travay. Me eski zot pe sezi tou sa loportinite ki nou met a zot dispozisyon? Eski akoz ledikasyon i gratwit, serten parmi zot i tanpi konnen? Oli zot responsabilite? Oli responsabilite sa paran? Nou bezwen reflesir seryezman lo sa bann kestyon. E malerezman, leksperyans in montre nou parfwa ki ler tou keksoz i gratwit, napa lapresyasyon. Msye Speaker, ser konpatriyot, pli boner mon'n mansyonn sanzman. Progre i anmenn prosperite, me i osi anmenn sanzman ek defi. Nou bezwen fer fas avek zot e trouv solisyon, sinon nou pou ganny kit deryer. A plizyer repriz, mon'n koz lo en sanzman mazer an term transformasyon Sesel an en sosyete baze lo konesans, kot bann kad Seselwa otman kalifye i bezwen formen e okip bann meyer pos e pli o fonksyon posib. Mon krwar touzour dan sa vizyon. E sa sanzman pe arive, menm si i pa pe ariv osi rapidman ki mon ti a personnelman swete. La ankor, nou bezwen revwar nou sistenm ledikasyon ek formasyon profesyonnel pour konnen si nou pe prepar nou zenn byen. Antretan, mon'n deside donn sa vizyon en nouvo lenpilsyon. Nou pou anmenn en sipor adisyonnel nou bann zanfan Seselwa atraver sibvansyon lo laptop, ki ozordi i ganny ofer a bann etidyan pos-segonder. Mon'n demann Minister Finans pour trouv resours neseser pour ki sa progranm i osi kouver tou etidyan S5 apartir Zanvye 2015. Sa pou kout anviron 3.6 milyon roupi e i pou enplik anviron 1200 etidyan. E zot, bann etidyan, zot bezwen realize ki sa laptop i en zouti travay, en zouti aprantisaz ek konesans. En lot sanzman se dan nou letik travay. Mon ti ensiste lo la dan mon mesaz Nouvel An. Nou bezwen vin pli profesyonnel dan nou lapros. Pe enport nivo ki nou ete, nou annan en rol enportan pour ranpli dan nenport ki lorganizasyon travay. Avek sa rol, i vin responsabilite ki nou bezwen ranpli, ki nou ekspekte ek travayer dan en biro, ki swa gouvernman, ki swa prive. Ki nou ekspekte avek zot? Nou ekspekte respe, polites, efikasite, lonnekte, aksyon rapid e responsabilite. Ser, frer ek ser Seselwa, mwan Zen in touzour en mwan avek bokou levennman. E sa lannen i pa pou en leksepsyon. An Zen sa lannen, nou pou selebre senkantener legzistans parti ki a lorizin parti ki form gouvernman ki mon dirize. Nou pou fer li dan lazwa, me an serenite e dan respe tou apartenans e krwayans politik. An Zen sa lannen, pou osi temwanny en nouvo senbol. En senbol pwisan pour bi efas serten lamertim ki kapab ankor egziste dan nou nasyon e konsolid linite nasyonal. Zot konnen tou lenportans ki mon atase ek linite nasyonal e larmoni ant nou pep. I fer mwan rapel parol sa gran poet Ameriken Longfellow, 19yenm syek. Mon site: "Tou nou lafors i dan nou linite. Tou nou danze i dan nou diskord. Alors, annou dezorme viv an pe e konman frer, viv ansanm." Fen sitasyon. San linite, san tolerans, san respe parmi nou, tou progre ki nou'n akonpli pou ganny kraze. Nou pei pou ganny desire par vyolans, laenn ek mepri. Nou annan ase move legzanp dan plizyer parti lemonn. Dan en lemonn tirbilan, se nou linite ek larmoni ki garanti nou sirvi. Se sa ki garanti nou byennet ek nou boner. Nou tou nou bezwen kontribye pour avans linite nasyonal. Mwan, mon determinen pour fer li e mon konnen ki mon kapab kont lo sipor tou Seselwa de bonn volonte. Annou pa zanmen bliye ki se linite nou pep ki fer nou larises ek nou lafors. Lepase in ganny konsinyen dan listwar. Annou aprezan regard lavenir. Lavenir nou zanfan, lavenir nou pei. Dan nou diversite lopinyon, annou travay nou tou pour en sel Sesel, pour nouvo Sesel. Frer ek ser Seselwa, nou en pep fyer nou lapartenans, nou kiltir, nou lakonplisman, nou plas dan lemonn. Nou vizyon i kler. Nou konsyan ki tou sa ki dirab i kapab ganny konstri selman si nou annan en langazman ferm pour travay dir. Selman si nou determinen pour konbat sa ki kapab annan en lefe negativ lo nou e anpes nou pep progrese. Selman si nou aksepte e pran nou responsabilite. Msye Speaker, ser ek frer Seselwa, Sesel i lo bon semen. Nou bezwen gard nou pei lo sa bon semen. nou parkour i kontinyen avek determinasyon. E ankor enn fwa, mon demann zot pou zwenn avek mwan pou aksepte responsabilite pou lavenir nou pei. Zwenn avek mwan pou kontinyen sovgard byennet e boner nou zanfan. Zwenn avek mwan pou nou kontinyen kree en lekonomi solid ki rekonpans travay dir. Zwenn avek mwan pou konbat bann fleo ki pe afliz nou sosyete. Zwenn avek mwan pou kontinyen ranforsi nou bann lenstitisyon demokratik. Zwenn avek mwan pou nou kontinyen ansanm kree en meyer Sesel e fer li briye dan lemonn. En nasyon ini e armonye. En Sesel ki fer lafyerte tou son zanfan. Ki Bondye i kontinyen beni nou patri. Mersi.